Ada 4 perkara yang telah dibeatkan dan dijalani oleh Rasulullah sampai tingali di dalam surat Al-Insan ayat 25 dengan ayat 26. Di situ dikatakan wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Muhammad, baik pagi, siang, sore, artinya walaupun fisikmu itu berinteraksi dengan urusan dunia Muhammad, gembul makhluk, gembul garwa, gembul yuga, ya, atau membahas persoalan apapun, wadhkur, atimu tetap dikira menyang aku, ya Allah. Lah, dikirin Nabi Muhammad ya apa? Wis aku ngomong sing gak diekspos di dalam muhakamah. Ya. Nek karepe muhakamah maksudnya dzikir iku la ilaha illallah. Oke, gak salah. Tapi sampai buka juga di dalam Al-Qur'anul Qadim dengan ayat yang sama, dengan surat yang sama. Maksud wadhkur iku ya apa? Ternyata zikir niku kan bahasa Arab, Pak, ya. Nek dialihno bahasa Indonesia, ingat, dialihno bahasa Jawa iling. Iku secara lughat lho, Pak. Secara istilah bagaimanakah zikir itu? Aku takon. Zikir iku kuwi menerjemahkan zikir iku nggone ana akal apa ana ati? Sekarang jawab. Nek dijawab nang ngene pikir lho ya. Ya artinya tidak ada Tuhan selain Allah. Nek sampean jawab nang ati, zikir secara istilah adalah hati sadar dan menyadari bahwasanya sekecil apapun di situ ada Allah. Berarti nanti muaranya ternyata ikilah maksudnya sirul asror, dzikir rasa. Hati sadar itu dengan rasa merasakan bahwasanya hidup pada dirimu dan seluruh alam itu hakikate sing disebut jenenge Allah. Tengriku. Jadi Allah wis mboten sampean duakan wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Ketika saat kui berjalan nglakoni kui menghadapi situasi apapun, hatimu jangan sekali-kali mensekutukan Allah dengan yang lain. Contoh arek cilik mang. Awak dewe ati kok nyawang arek cilik, berarti dalam hati kita telah menyekutukan Allah. Ya no, Pak. Berat nih. Berat kanggo panjenengan sing dereng melampah. Nek wis melampah, mboten. Makanya istilah bab syirik itu ada dua, ada syirik yang jelas disebut syirik jali, ada syirik yang halus disebut syirik khafi. Datang mriki, Pak. Jadi wis mboten menduakan maneh sampean. Lagi melihat hidupnya bukan melihat anaknya. Akhirnya disitulah sikapan hati iku menjadikan hati sampean iku dadine anteng. Jadinya anteng. Mboten malah ngamuk-ngamuk, mboten. Cuman untuk mengkondisikan anak kuno lho, ndelok pangkat sampean kali kula. Nek pangkate musyahadah iku ana fana, ya akeh muring-muringe. Nek ana kamil, sedidik muring-muringe, ya kudune ning bakok kados Kanjeng Nabi. Dadi itulah salah satu hujjah proses makrifati Rasulullah terhadap Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib terhadap Allah. Ya, esok awan sore tetap ati digunakno dzikir. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu 26.
bengi ku mboten ngorok, Pak. Bengi mboten ngorok kados sampean kali kula. Bengi dikongkon wasabbih, bersuci hati, bertawajuh pada Allah. Selalu nek basa syariate iki ben bengi Rasulullah niku bertahajud. Artinya tetap munajat beliau terhadap Allah. Puncak-puncaknya ketika beliau diperintahkan Allah untuk menerima wahyu yang berupa sholat 5 waktu yang terkenal yang disebut Isra Mi'raj. Surat Al-Isra ayat 1, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Wis sampeyan tingali. Di sing disebut sing duwe jeneng Allah. Subhana maha suci, ya. Sapa alladzi urip hidup. Allah itu suci, letak sucine manakala dalam hatimu tidak ada selain Allah. Baru pangkat subhanalladzi niku cocok kanggo sampean. Tapi ning jerone atine awak dhewe sik akeh gendrawone ngono, gak cocok. Artinya tidak diperjalankan. Kita tidak diperjalankan Allah dalam rangka suluk nuju wusul, karena di dalam hati masih ada barongane. Asra kang nglakokake sapa alladzi bi abdihi kelawan kawulane abdi, kelawan kawulane alladzi ai Muhammadur Rasulullah Muhammad al-Amin lailan ing dalem waktu wengi. Wis teng mriku abdihi ku nganggo isim nakirah, tidak memakai isim ma'rifat. Artinya isim nakirah untuk umum. Artinya gini, siapapun yang dikehendaki Allah untuk mi'raj, ya, mohon maaf, untuk suluk nuju wusul, siapapun itu juga berlaku. Nek bahasa Rasulullah iku Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, Isra adalah perjalanan Rasulullah dari Mekah ke dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Mi'raj dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Dalam Al-Qur'anul Qadim maksudnya proses perjalanan sampai dari syariat thariqah. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa niku wonten Palestina kalau nggak salah. Nah, iki perilaku sampean syariat. Proses mulai cilik dididik syariat, iki ana hukum loro, larangan sampai perintah. Sing larangan tinggalen, sing diperintah jalake. Wes sampai akil balik. Sampai di mana? Mi'rajmu kapan? Perjalananmu dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha kapan? Letak iku mang sampean ada tugas manakala sampean wis mempunyai guru akhirat. Tapi sebelum sampai menemukan guru akhirat, sampai niku ati wis ngerespon tentang hakikat makrifat walaupun sebatas ilmu. Digoleki, Pak, akhirnya ketemu jebret, tansaya suwe guru oleh mejang, ora tahu pegel, ora tahu warek, terus seneng atine. Berlakulah perjalanan hatimu yang saya sebut sebagai suluk. Bahasa Rasulullah adalah mi'raj. Wis. Ketika mi'raj, ketika suluk sampean, iku Allah menghadang, memberikan ujian terkait tentang mukasyafah, terkait tentang makom mukasyafah. Rasulullah juga begitu terkait tentang makom mukasyafah. Ditemukanlah para nabi, para rasul, utusane Allah, bahkan iblis mendo-mendo wong wedok tuwek, ya ta? Ngekek iya apa jenenge susu ambek banyu putih dan lain sebagainya. Wah, udah itu sudah proses perjalanan panjenengan si salik menuju kewusulan. Cuman pertanyaan yang ini, apakah hatimu terjebak dengan mukasyafah atau enggak?
Kalau enggak, berarti harapan Anda bisa sampai ke musyahadah. Berarti ketika jenengan mengalami mukasyafah, kasaf sing koyo ngene iku dijenengno kasaf maknawi. Tapi nek ana sing terjebak seneng ana kono ya Pak, golek duit gampang ana ngono iku Pak. Gampang wis. Sampan kejebak gak mlaku-mlaku ning musyahadah iku jenenge kasaf suwari. Wis. Arep budal ngaji nang ngene rungkut dadak nek kono dicegat kancane dijak nang ngene warung. Ketepaan. Ya. Yang diomongi wis gak ngrokok, akhirnya tak tukokno sak cepet. Wah, wis sawan nang ana kono ndalalah sing ngedol iku Masya Allah. Roke iku ndukuri dengkul, Pak. Iku jenenge kopi tubruk. Kopi sak nubruk. Wis gak toto rongkot sampean. Wis kejebak. Ya wis. Nek entek waktune kate ya apa? Nek entek waktune wis buyar ya kecewa sampean, getun sampean. Makane sing ana suwari asine engko akhire getun. Sing ana maknawi mboten. Rasulullah pun seperti itu proses perjalanan. Bahkan ada hikayah yang menceritakan sebelum baginda pertama itu adalah ketika saat beliau itu angon wedhus ya, mengembala wedhus. Di situ sebelum beliau menerima wahyu atau sebelum beliau itu mangkat munggah mi'raj, beliau itu dicancang malaikat papat. Beliau dicekel ya, malaikat papat. Yang terkenal sebagai malaikat muqarrabin, Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Tak perlu ngoperasi hatine Nabi Muhammad. Dadi dibedel nek cara bahasa syariat koyok dokter ngoten, dibedel dodone, dipeyak, diresiki atine. Iku basa syariat ngoten, tapi gak ngoten. Pengertiane sampai niki, huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Ditekakno guru akhirat sampean, terus diwejang ilmu tentang nang Allah sing tujuane kanggo ngresi. Dikatakan ngresi tatkala Anda sudah bisa menerima ilmu iku dengan benar, la raiba fi hudalil muttaqin. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Enggak ada unsur mamang pun atas kebenaran wahyu Allah iki. Terus sampai falyakmal amalan soleh, sampai berlaku. Itu proses pembersihan kotoran hati. Dalam rangka apa? Bertemu Allah. Dan Nabi dalam rangka menerima wahyu. Sampai diceritakan ketika saat Rasulullah menerima wahyu, Siti Aisyah, beliau apa jenenge nyelimuti Pak. Kuwadun. Dedeg-dedeg cara jenengan raose nek ngono saking anyepe, saking asrepe, akhirnya cara raga iku menggigil. Lah ngene sing wedi akhirnya dibuyarke. Rasane atiku emane rek ngeten. Terus kiye lho. Napa kok wedi? Kula wedi ning kono sebab gak tau ngalami, apa maneh roh niki medu teko roh niki medal seakan-akan dugi raga. Ya nek balik, nek gak balik kula lak mati. Loh. Berarti jenengan kali kula nek duwe pikiran kaya ngono jelas tidak yakin yang memperjalan kita adalah Allah. Masih ada orang lain pilihan. Yang mboten sae ngoten yo. Lah iku yo memang basyira wa nadhiron. Jadi kabar baik kanggo sampeyan bahwasanya persoalan apapun ketika saat proses perjalanan itu tetap sampai iki iso gak takut manakala hati sampean tetap kembali kepada Allah. Jadi proses perjalanan baginda Rasul itu sesuai dengan apa yang telah dituangkan Allah di dalam surat Al-Insan ayat 25-26, proses kemarifatan pada Allah. Cuman teng mriku secara tertulis, secara cerita ora tahu diceritane ditulis bahwasanya beliau diajari malaikat iki kanggo nang Allah. Lah ngoten ta? Ora tahu dican. Oh Rasulullah
belajar dipelajari ilmu hakikat ngene kemarifat. Secara ekspos tidak ada. Tetapi setidaknya mohon dilihat, kalau toh Rasulullah itu tidak seperti itu dan tidak mengajarkan seperti itu, tolong didelok nanggone surat Al-Insan, tolong didelok di dalam surat Al-Kahfi ayat 110. Di situ khusus ngebabno kewusulan pada Allah. Kul, katakan Muhammad, huwallah, huwa utawi urip, alladzi zat iku Allah jenenge Allah he wong Islam, utawi Allah iku ahadun esa tunggal. Gampangane umat, ajarno umat keesaan Allah terhadap umat loh. Sampai neng golek tafsirane niki sampean buka nang gone Al-Qur'anul Qadim baru ketemu. Nek sampean buka nang gone Al-Qur'anul Karim lewat Ugudul Jen misalnya tafsir Mundir, tafsir Munir mboten ketemu. Mboten ketemu. Ketemu nih sampean buka nang gone Al-Qur'anul Qadim yang menyatakan bahwasanya Rasulullah itu juga diutus Allah untuk menyampaikan, membahas, untuk mengenalkan bahwasanya Allah itu esa. Lah sayugjanya Rasulullah diperintahkan kaya ngono, sebelumnya Rasulullah sudah mengesakan Allah. Artinya gak tumon guru matematika mulang murite gurune mboten lihe. Ya ora tumon wong nuntun wong wuta dheweke wuta. Gak iso, Pak. Dhek harus hilang wutone. Paham nggih? Jadi tidak diterima ana wong wuta nuntun wong wuta nyebrang embong cek gak ketubruk montor. Ya gak tumon, Pak. Sing tumon, sing bisa sampai pada tujuan orang yang tidak buta menuntun orang yang buta. Mestine ya kabeh aja buta, cek iso budal dhewe. Kullu nafsin dha'iqatul lah, ini tadi. Setiap diri Pak berangkati amen. Wa inna ilaihi rajiun. Dituntun sapa malaikat? Mbela. Malaikat tugasnya dewe-dewe. Nek pancen dituntun lha apa malaikat bukan nakir adik takon. Lah, di situ lho, Pak. Lah, mumpung durung sampean iki mang budal dhewe dalam keadaan ahad apa mripat wuta, ayo dibuka mripat wuta iki ning donya ben kok tatkalane teko idza ja'a ajaluhum la yastaqdimuna wa la yastakhirun. Iku wis gak gopo. Wis gak usah sampean tuntun Allah gak usah. Sing nuntun iki wuta. Sing dituntun ora wuta. Ora masuk akal, Pak nggih. Ora masuk akal. Ya wis budal dhewe. Saya kulunal ladina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Ya kuwi keadaan sing mboten wuta. Udah. Cara Rasulullah kalbarki kaya kilat mak bleng. Apa sebabnya? Waktu nek donya sering ketemu Allah, sering metuhi Allah, basa wis gak ana, kongon metuhi ya gampang, Pak. Katon jenengan mriki kaitan ya angel, Pak. Angel gitu. Nek gak sinuntun ngoten nggih. Gak iso nek mripat wuta gak iso. Sing gak wuta sampean kaitan pertama mriki sik ndeladap goleki. Tapi sok ketemu merga ana sing takoki. Apa meneh nggo GPS. Lah sampean sing kedua ketiga bahkan tiap bulan tiap hari ya wis gak takon telunyur ngoten mawon. Itulah ibaratnya hal seperti itu. Dados kembali kepada pertanyaan perkara kemakrifatan Rasulullah itu juga tidak jauh berbeda dengan ajaran yang telah diajarkan Rasulullah terhadap kita dalam rangka kewusulan pada Allah. Mungkin surat Al-Kahfi dikatakan wa man kana yarju liqa'a rabbi, barang siapa yang ingin bertemu terhadap Tuhannya falyamal amalan soleh. Kata Allah yang disampaikan oleh Rasulullah, falyamal amalan soleh. Atimu kudu laku ati sing bagus. Ati laku bagus pada Allah hanyalah kelawan zikir, sebab dengan zikir itulah nafsumu tidak akan pernah ikut. Lah ngoten iki. Terus kedua, wala yusrik
bi'ibadati rabbi ahada, dan kamu olehnya melakukan itu jangan pernah menyekutukan Allah terhadap sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim. Ammal arifu fala yarawna li anfusihim syai'a hatta ya'tamidu 'alaiha bal yusyahiduna annal fa'il al-haqiqiyya wallahu ta'ala. Yang berlaku di dalam hati seorang yang sudah hatinya di tingkatan musyahadah pada Allah, niki yang disebut arifin, orang-orang yang hatinya sudah sampai pada makrifat Allah. Beliau-beliau itu walaupun dihadapkan Allah 4 waktu, waktu taat, waktu maksiat, waktu bala, waktu nikmat, atau kondisi atau sikon, kala dihadapkan sikon yang miskin ataupun sikon yang kaya, hatinya tidak akan pernah terpengaruh. La yarawna li anfusihim syai'an. Beliau-beliau itu tidak melihat apapun yang menjadi gebiarnya dunia. Dia hanya melihat terhadap yang berperan. Siapa yang berperan? Bal yusyahiduna annal fa'ila al-haqiqiyya wallahu ta'ala. Dia hanya melihat fa'il ataupun yang disebut sebagai subjek. Siapa subjeknya itu? Siapa yang berlaku di situ adalah hidup. Dia hanya melihat hidup, secara otomatis bisanya dia itu bisa melihat hidup, kuncinya ada di sirul asrar. Tanpa melewati iki, bahasa teori tidak bisa. Sebab di dalam sirul asrar itu ada berlakunya hukum nafi isbat, berlakunya hukum pembersihan hati dari masyiwallah, perkara selain Allah, yaitu yang kami sebut sebagai hal-hal yang bersifatkan duniawiyah. Lah, Bapak Ibu, beliau yang seperti ini prosesnya pasti melewati sirul asrar, siapapun. Sehingga yang disebutkan di dalam salah satu ayat Allah tentang masalah al-auliya, kekasih Allah, sebelumnya itu pasti ada proses pembersihan hati dari kotoran hati yang pasti lewat sirul asrar. Kan di dalam sirul asrar kan ada 3 pintu. Pintu pembersihan, pintu pertemuan, pintu pernyataan. Dalam istilah lain, ada satu
baju yang kotor, yang najis, ini bisa dimasukkan almari lagi, syaratnya harus disucikan dulu. Disucikan kadang juga melalui proses disetrika, proses dikasih minyak wangi, baru dimasukkan almari. Tapi baju itu manakala tidak dibersihkan, dibiarkan kotor, dibiarkan berbau, larinya kemana? Ya mungkin menjadi keset, paling tidak jadi gombal. Nah, begitu juga proses beliau-beliau sebelum dijadikan Allah sebagai kekasihnya, pasti melewati beberapa hal yang kami sebut tadi, yang pada intinya beliau-beliau itu pasti melewati sirul asror, sebab jalannya ada di situ. Tadi saya katakan di dalam sirul asror itu ada nafi isbat, artinya ada hukum berlakunya pembersihan kotoran hati dan hukum bertemunya dia dengan sang kholik dan penetapannya. Makanya disebut syu'arul basiroh, ainul basiroh, hakul basiroh. Nah, beliau-beliau ini ketika saat dihadapkan berbagai macam problematika kehidupan di dunia ini, dia tidak melihat makhluknya. Justru beliau-beliau itu hanya melihat fa'ilnya. Fa'il itu subjek ya, atau sang yang berperan. Sang yang berperan. Kalau di dalam kitab Syarhul Hikam ini dikatakan bal yusyahiduna annal fa'iya huwallahu ta'ala. Balik hatinya beliau itu yusyahiduna, pada melihat ya, pada melihat annal fa'ila, sesungguhnya yang berperan, al-hakikiyah, yang sebenarnya, huwa utawi al-fa'il iku wallahu ta'ala, Allah ta'ala. Ya hidup itu sakit ditampingi, sakit diterima. Jadi hatinya itu selalu melihat hidup yang berperan. Yang jadi persoalannya kan gini, mengapa satu hati tidak bisa melihat hidup? Jawabannya sebetulnya mudah, karena di dalam hatinya masih ada gebiarnya dunia. Hatinya masih melihat selain hidup. Ini Bapak Ibu ya. Jadi yang harus kami garis bawahi adalah hati tak akan bisa sampai pada hidup manakala di dalam hati itu masih ada perkara selain Allah, selain hidup. Sebaliknya, hati akan bisa sampai pada Allah dalam hati, dalam arti yusyahiduna, bisa bersaksi dan melihat bahwasanya hidup itu yang berperan, maka syarat mutlak harga mati di dalam hati itu tidak ada perkara selain Allah. Yang paling penting adalah bagaimana caranya. Loh ini loh, hati seorang hamba itu sudah terbebaskan, walaupun sekarang bebas,
nanti malam gak bebas, pagi bebas, siang gak bebas, seperti wong mencolot-mencolot ngoten. Bagaimana caranya hati bisanya tidak berlaku lagi perkara selain Allah? Sering saya katakan ya, sering saya katakan bahwasanya ada beberapa syarat yang harus dilakukan. Kuna timbang angel-angel teken ngarep kena wis gak jempok-jempok. Pertama, hati itu harus mempunyai guru akhirat atau pembimbing. Hati kita harus mencari guru akhirat atau pembimbing, sebab ilmu yang akan disampaikan yang berkenaan dengan pembersihan kotoran hati itu hanya tertuang di dalam Al-Quranul Qadim, dan itu hanya terdapat di dalam hati para hamba Allah yang soleh. Itulah yang kami maksud guru akhirat. Masalah ciri-cirinya gurunya itu bagaimana, nggak bisa sampai delok coro casing dohir mboten saged. Apakah dia harus punya pondok? Juga tidak. Apakah dia itu selalu pergi ke sana kemari tangannya tidak lepas dari tasbih? Juga tidak. Apa tandasi iki mesti ono tondone ireng-ireng 10? Juga tidak. Tandane ahli sujud lah ngono. Allah bisa menempatkan kekasihnya itu sebagai pedagang, saged. Bisa jadi diletakkan di petani, sebagai buruh bangunan, sebagai apa karyawan pabrik, bisa juga sebagai bos, ya, wonten ngeten kan. Pemulung. Ya bisa jadi ditampilkan sebagai cara bahasa dohiriku, dia juga ngagem pondok, duwe yayasan, dan bisa jadi. Tetenger, tanda yang paling mudah adalah tatkalanya dia jagongan muhaddasah dengan kita, yang selalu dikumandangkan adalah ilmu untuk menarik hatimu, merubah hatimu untuk kembali kepada Allah. Urusan bahasa Jawa nggak jadi masalah. Apakah harus Quran? Ya ndak. Apakah ya harus bawa kitab ini? Ya juga tidak. Mboten. Kalau los-losan gak nggawa apa-apa, nek ditakoni tabir iku ya pokoke sangka Gusti, bisa jadi seperti itu. Sebab kebanyakan kita kan mesti takok, ndi dalile lah ngoten ya, Ustaz. Dalile ndi nang ngono? Ono ta Quran. Enteng mriku. Quran lho iso atine dhewe apal ngetepal. Bapak Ibu, intine tengeriku ketika saat panjenengan dijak bahas tentang dagangan, pertanian, ilmu pemerintahan, ilmu napa mawon, muaranya hati sampean iki ditarik balik nang Gusti Allah. Niki beliau niku jenengan kali kula wajib nderekake dawuhe. Wis. Nek wis sampean nderekake dawuhe, ojo pisan-pisan protes, estu protes. Ojo. Walaupun beliau nggak ada hujah seperti kitab ngeten iki. Niki lah hujah. Hujah atau dasar misalkan seperti ini.
Wis ora tau ngalor ngidul nggo kitab ora tau, kitabe wis ning atine dhewe. Ngomong sak ngomong syukur njeplak. Tapi ndalan nang Allah. Ya iku dalile. Nah, aja sampai terjadi kaya dene bergurune Nabi Musa terhadap Nabi Khidir. Protes akhirnya dia pisah. Lah wis dikandani, sudah dikasih tahu Musa, awakmu nek berguru aku ojo kakean cangkem. Ngerti kakean cangkem nggih? Protes ambek apa sing diweni pelajaran anggene Nabi Khidir. Pelajarannya langsung kelakuan. Dikongkon ngetutno, diperbolehkan, diizini Nabiullah Musa untuk mengikuti lakune Nabi Khidir. Apa yang terjadi ketika saat perilaku yang ditampilkan Nabi Khidir itu tidak sesuai, dianggap tidak sesuai, tidak ndalan terhadap apa keyakinan Nabi Musa, akhirnya protes. Lebih ya narik cilik ini langsung dicekel, dicuklek, dipateni. Bingung toh nggih? Sebab apa? Karena Musa tidak bisa melihat Allah. Tadi saya katakan, innal arif ya fala yarawna li anfusihim sai. Beliau tidak melihat casing, tidak melihat makhluknya. Bal yusyahiduna annal fa'il al hakiki yang wallahu taala. Sebaliknya justru Nabi Khidir itu melihat yang berperan. Sopo? Allah urip. Nah, Nabi Musa kan betul melihat Nabi Khidir dari sisi makhluk. Ya ora cocok akhirnya. Karena Nabi Musa ngasto membawa ilmu syariate. Ya ilmu syariate gak oleh to ya. Wong arek cilik durung duweni dosa, durung duweni apa. Moro-moro dicekel, ditekek. Ndase dipuklek lho. Ya jelas protes lah syariate lah gitu, Pak. Jelas protes. Mengapa Nabi Musa pada saat itu kok belum bisa melihat Allahnya yang sebagai fa'il, sebagai apa? Subjek, kok melihat Nabi Khidiri? Karena Nabi Musa belum sampai apa tingkatan yang dialami oleh Nabi Khidir. Akhirnya disitulah Pak, suatu saat Nabi Musa diwajibkan Allah untuk uzlah ke Gunung Turisina selama 40 hari 40 malam. Kesimpulannya wajib bagi sampean kali kula nek sampun nderekake ngelmu wejangan saking guru sampean kali kula nindakake uzlah ning Gunung Turisina gedene 40 dina 40 wengi. Lah uzlah iku mau lho. Uzlah niku dalam rangka pensucian kotoran hati si Nabi Musa. Si Nabi Musa jenengan kali kula napa? Uzlah sampean kali kula tidak jauh berbeda. Yang maksud dan tujuannya adalah siji, menafikan di dalam hati perkara selain Allah yang masih ada. Karena ini sebagai hijab tutupnya hati kita terhadap subjek yaitu Allah. Setelah itu maka Allah meletakkan di masa itu ainul basirah, pertemuan antara Allah, antara Nabi Musa dengan Allah, antara ruh si A
dengan Allah. Otomatis nek wis ketemu melihat, kan sudah nggak ada hukum Nabi Musa, kan nggak ada, sudah nggak berlaku hukum makhluk. Berarti yang bertemu Allah ya zatnya sendiri, yang tadinya kesebut ruh atau Nabi Musa. Sampai diisarahno disanepakno Musa semaput, berarti karepe iku wis gak eling, ilang sifat kemanungsaane di dalam diri Musa. Sami kalian jenengan ketika masa proses pembersihan kotoran hati sampai kali kula, berbagai banyak pengalaman yang dialami. Terkadang coro jasad iki obah dewi, terkadang terasa di dalam diri seperti sesuatu yang keluar. Iki masih dalam proses suar lo ya. Terkadang juga roh ini keluar melihat dari jasad. Terkadang coro kepala iki zikir dewi dan lain sebagainya tanpa terkendali. Iku proses-proses apa pensucian, penafian kotoran hati. Nah, kalau ini sudah terselesaikan, maka langkah pintu yang kedua adalah ainul basirah, yaitu bertemu. Artinya nek wis sampean lepas kabeh urusan dunya, barulah ati sampean bisa istiqomah ning Allah. Nek mboten saged. Mboten saged. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Apabila si arif itu dihadapkan faida waqa'a fi zillati au asobahu ghaflatun syahidat tasrifal haqqi fihi. Apabila si arif, si hati iki mang dihadapkan Allah, mbuh maksiate kuping, mbuh maksiate meripat, mbuh maksiate cangkem, mbuh maksiate opo ae, arif iki gak ndelok makhluke kang berbentuk maksiat. Arif iki cuman melihat subjeknya saja. Iki karakter kebiasaan lakune si arif iku ngoten. Ujung-ujungi dohir gak nyalahno. Ujung-ujungi dohir tidak menyalahkan. NU ya gak disalahno, sing ana Muhammadiyah ya gak disalahno, sing ana HTI ya gak disalahno, sing ana ngene FPI ya ora disalahno, sing ana Islam, sing ana Nasrani, Hindu, Buddha ora disalahke. Karena apa? Karena hatinya hanya melihat subjek, melihat boten melihat casing boten. Tondone lho ya, secara fisik beliau itu tidak akan pernah marah apalagi sakit hati terhadap warna-warni kelambi atau bendera, tidak. Walaupun dia itu sak temene cara dohiri ono NU, dia tidak akan pernah sakit hati dan menyalahkan wong Muhammadiyah. Boten. Karena hati memang melihat subjeknya. Loh, ini loh Bapak Ibu. Umat manusia tidak akan pernah berdamai, ya. Tidak akan pernah berdamai, berselisih terus sampai zaman kapanpun, manakala hati umat itu belum bisa sampai pada Allah.
mboten saged. Gak iso, tetep berselisih. Tetep berselisih. Lho niki lho sing dimaksud Allah dalam satu ayat, maksude ku anfusakum wa ahlikum nar. Wonten mriku. Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Maksudnya ngeten, kuwi ora usah ngopeni urusane wong liya, openono urusane hatimu sendiri. Yang menyimpan satu pertanyaan, hati kita masih kotor sama Allah, hati kita belum sampai pada Allah. Wis openono dhisik, nek wis iku diopeni, baru teng mriku wa ahlikum naro. Noto anak bojone, noto anak dan istri, bagaimana hati ini juga bisa tertarik menuju pada Allah. Tinggal melihat Gusti Allah setinggi tablignya bagaimana. Tabligh atau penyampaiannya, apakah kita diletakkan cukup di rumah tangga sendiri ataukah dikeluarkan. Ini kan salah satu 4 sifat Rasulullah, termasuk tabligh, ya dah, termasuk tabligh. Jadi berusaha untuk mengubah mindset hati seseorang yang asalnya hati ini menjadi budaknya hawa nafsu, akhirnya menjadi budaknya Allah. Lewat berbagai cara media dia menyampaikan terhadap umat tersebut. Boleh dengan memakai bahasa Arab, boleh bahasa Indonesia, boleh basa Jawa, saenake dhewe mana yang termudah. Tapi ingat, Allah sudah mengatakan, aku akan mengutus utusanku di tengah-tengah kaum li anfusihim. Lah, utusan itu unsure dari kaum itu. Maksudnya adalah supaya mudah keterangan iku diterima sebab podo bahasane. Sama bahasanya. Wong Jawa, wong Jawa. Indonesia, Indonesia. Inggris, ya Inggris. Ya ngoten. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Yang ketiga, tabiat, karakter, kebiasaan hati seorang yang sudah sampai pada musyahadah Allah, makrifat Allah, tatkala didatangkan, dihadapkan Allah satu musibah, ya, ujian. Apakah ujian ekonominya itu melarat? Apakah ujian musibah itu anaknya sakit? Apakah ujian itu istrinya, napa Ustaz tahu? Dipek wong. Apakah musibah ujian wis macem-macem yang bersifatkan qabdi niki. Idza waqa'a, ketika beliau jatuh menghadapi sikon yang seperti itu, ya dah. Alladzina idza asobahu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik nang Allah. Tapi mboten diucap. Memang ayatnya faqalu, mongko mereka pada ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku lak syariate. Hakikate mboten diucap. Dilakoni. Maksudnya innalillahi ku kados pundi, wa inna ilaihi raji'un iku kados pundi. Intine mek ngeten tok. Hati beliau iku melihat yang berperan yang sesungguhnya adalah Allah. Sekalipun maksiat, iya, sekalipun maksiat. Bagi dereke, bagi piyambakipun, hukum iki berlaku kalau itu memang perane Allah hanya bagi hati ahli zuhud.
Akhirnya nggih, ya apa ya? Ya sudah. Diapakno. Mangkane ana sing takon, piye sakjoke kula niki mlebu nanggone laku hakikat iku jane tambah gede. Dagangan malah gak payu, biyen rame malah gak payu. Keluarga iki padha gedhingi kabeh, nganggep apa sing tak lakoni iku ajaran sesat. Ya wis. Ya napa maneh? Bila mana kau ingin sampai ke muara, kau harus bukan tindakan renang menghadapi gelombang. Capek lah sampean, mosok ngelangi terus. Ngikuti ombak ah. Ombak merono, terus balik mana ombak ini? Ngene mana? Gedak-geduk gak tutuk. Nggo kapal. Kapalmu gedekno. Sebab apa sing kok hadepi kok luar biasa, ada kaitannya dengan keluarga, saudara, bahkan ma'isyatu dunia, kebutuhan urusan dunia. Ben gak ambang-ambing, kapalmu gedekno berarti ilmu, amal, istiqomah. Lewat itu sampai genahno terus menerus. Wis. Beliau ketika saat menghadapi kondisi atau sikon yang bersifatkan qobdi, tetap hatinya melihat faile, melihat subjeknya, melihat sang yang berperan, tidak ada lain kecuali hidup. Ini bahasa umum mai hidup. Nek bahasa khusus ya Allah, munggu wong Islam, munggu wong Nasrani, aku ngomong bahasa Allah. Engko nek umpama jenengan si rada fanatik, engko gak cocok. Wis bahasa hidup, disitulah yang ditemui oleh beliau-beliau itu. 3, 4. Tatkala beliau dihadapkan situasi atau sikon basti, lawan kata ini dari yang musibah mang adalah nikmat, ya. Nikmat apakah dari rezeki, sampai niki mang rezeki dia tekone wah luar biasa, ya. Jadi tanpa rekoso, tanpa soro, meneng-meneng dihadiahi wong tanah, dihadiahi wong mobil, dihadiahi uang dan berlimpah-limpah. Bahkan di situ lagi dihadapkan jabatan, buatan tingkatan kepala desa kendeken, menteri, cedeke presiden. Mbuh ngipi apa kok ya? Presiden iku menteri perdamaian. Ono menteri perdamaian. Betul itu nggih. Lah mestine kudu ono, ya. Kudu ono menteri perdamaian sebab iku menteri sing poksinya masing-masing, satu menteri dengan satu menterinya lain barangkali ono khilaf, iku engko sing nangani menteri perdamaian. Lah iku menteri perdamaian lungguh ning gunung, apa persoalane, akhirnya engko metu solusine lho. Menteri perdamaian jadi penting ono menteri perdamaian iki. Lucu-lucu kalau sampai dipanggil nanggone presiden, Bu presiden sopo iki karo presiden ludruk gak apa-apa. Dadekno menteri li kok jabatan to, Pak. Fasilitas yang panjenengan gowo, oh rumah dinas, mobil dinas, bojo, mosok bojo dinas pisan. Hanallah. Dunianya mewah wonten, ngeten iki wonten. Tapi annal fa'il ya dah. Yusyahiduna annal fa'il al haqiqiyah wallahu taala. Beliau itu hanya melihat hidup. Loh, tondo Pak, iki tondo. Nek melihat hidup, terus memang keadaan mewah, keadaannya memang ada, memang wis disetting. Kadang-kadang loh kita itu nek durung sama teko krungu sing amen teko danu ono amen ditutupi dhisik awange.
Itu karena memang di dalam diri seorang panjenengan itu memang tidak ada. Gak mungkin Gusti Allah nyeting 10 sing dikekno masalahe di belakang iki bojo sampean butuh gawe tuku iwak tahu. Ngoten. 2.000 iwak tahu ya gak cukup. Dadi sing 2.000 dimenehno, sing 10.000 kamu kebutuhan keluarga. Lho iki yo disetting Allah wisan. Intine mek ngeten. Nek umpama melarat ya gak susah, nek umpama sugih ya mboten meleki. Paham maksud kula nggih? Memang disetting Allah ada. Ya digemeno ada yang membutuhkan. Lah kabeh ngoten nek settingane Allah to ya. Padha mek ngene, ana ayat sing bingungno, sing gak paham lho ya. Wa id qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iki sampean kali kula dereng wonten niki. Wong Nabi Adam durung ana kok. He malaikat, aku arepe ndadekno makhluk rupane menungso. Engko durung muncul ismudat Adam dereng. Manusia di muka bumi ini ja'ilum fil ardi khalifah. Tak dadekno khalifah pemimpin ning bumi. Terus ada salah satu malaikat sing protes. Nah sini kan belum disebut iblis toh. Sik disebut jenenge ismudzati iku kalau nggak salah Banul Jan. Malaikat jenenge Banul Jan. Lah beliau ini adalah penasehat para malaikat. Banul Jan. Akhirnya kok diceluk iblis. Protes, Gusti, napa mboten ndadekake tumpah darah ning donya kok ta, saling bunuh membunuh ta, jenengan kok ndadekake manungsa ning bumi. Napa kirang cukup sujud rukuk kula malaikat sedaya dateng panjenengan. Dijawab Allah, inni a'lamu ma la ta'lamu. Kuwi kok kakean cocot sih. Cara bahasa mriki Surabaya lho ya. Kuwi kok kakean cocot. Luwih ngerti ndi awakmu ambek aku. Lha ngene iki. Wis. Saknalika iku malaikat cara wong Surabaya iku keringeten sak jagung didurakani Gusti Allah ngoten. Akhirnya apa yang terjadi? Memang toh akhirnya terjadi namanya lah Adam wis ana surga terus sebab iki domisilimu. Tapi sitok lho ya, aja kok ideki wala taqraba syajarah, hadis syajarah, wit kae lho aja kok ideki. Sebab wit iku ana wohe sing woh manakala kok pangan kuwi akhire tak usir teko surga. Lho, Gusti Allah kan ngekei larangan nang Adam gitu, gak oleh ndeketi wit sing berbuah khuldi. Lah apa ono ayat ngomong ini situ lho ya, iki gak paham mesti bingung. Gusti Allah iku ngijini iblis, ngekei rekom nang iblis dua hal. Ketika saat iblis njaluk permohonan nanggone Gusti Allah, siji, ya Allah, kula aja dipateni dawakno umurku sampai dina kiamat siji. Loro, ijinono kula saged nggodha anak putu Adam. Lho wis. Akhirnya ya apa? Ya wis. Tapi sitok sing gak iso kok godha. Illal muttaqin. Kecuali mereka hambaku yang bertakwa. Loh, satu sisi Gusti Allah manti-manti gak oleh nyedai buah khuldi, ya dah. Satu sisi Gusti Allah ngridani, ya dah, ngkei rekom nanggone iblis nggodho Adam supaya mangan buah khuldi. Ngeten gak bingung sampean? Lah iki kok nek ketemu jawabane ayat sing ngarep mang ini ja'ilum fil ardi khalifah,
mboten bingung. Oh iya tibake Gusti Allah ngidini nang iblis iku sebab hukum syariat supaya teko surga mlebu menyang dunya. Jawabane ya iki jawaban yen khalifah bimbing nafsu hal iku gak penting. Saiki sing penting sisa umurmu iku gunakno ya apa sekirane iso balik menyang Gusti Allah. Adam nggih ngoten, sisa umure Adam awakmu sisa umurmu gelem matake ajaran sing kanggo bali nang negeri asalmu yaiku surga, yaiku rahmat makrifat Allah. Nggih, fatalaqo adamu mir rabbi kalimatin fataba alaih. Nrimo akhire sing dadi napa? Sing dadi guru akhirat beliau itu tidak jauh berbeda dengan yang menjadi guru akhirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa? Malaikat Jibril. Wes akhirnya dibimbinglah ilmu untuk ke situ. Akhirnya beliau mengamalkan, terjadilah fataba alaih. Allah nerima tobatin Nabi Adam dan Nabi Adam dibimbing Allah sendiri untuk bisa kembali pada Allah. Lah ngunu mang kabeh crita cek berlakunya hukum syariat. Sekarang ya apa sekirane hukum syariat ini sing sampean pijak secara fisik iku hati sampean lungguh ning hukum hakikat. Sallu kama ra'aitumu usolli, kata Rasulullah ngoten. Dadi piye? Ya wis laku awakmu koyo lakuku, apa laku fisik kabeh klebu syariat. Ya apa sekirane dadi hakikat nuju makrifat, ya hatimu selalulah bertajalli pada Allah. Lah tentunya sebelum kita berlaku tajalli fal ya'mal amalan soleh, otomatis kita punya guru dhisik. Paham nggih? Wis. Hati teng mriku karakter tabiat kebiasaan hatinya seorang yang sudah dimusyahadah Allah tidak gemampang melihat makhluknya, tapi melihat Allah sebagai fa'il, pelaku atau subjeknya. Jadi hati sampean gak gampang terpengaruh. Wis babano, cek nangis babano. Hari ndelok dulur-duluri ndelok areke apa ndelok Gusti Allah. Kersane. Nek sampean nderek Nabi Musa yang ndelok makhluke, akhire ati sampean sing lara dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Terus ana pitakon, "Gus, umpama anak kula nakal nyabu, anak kula nakal ndadu, anak kula piye?" Nggih kula jarno ngentah kula tonton Allah ngentah. Iki ana pitakon. Lah ngoten umpama ana pitakon ngoten. Ya tergantung Allahmu iku ngoten. Hukum syariat sampai iki gak dadi susah. Guyang-guyu. Anake dulinan nang embong ditobruk montor. Apa tak jarno tok ngoten mboten kula elingno. Ya sekarang ndelok Gusti Allah merintahno. Kok jupuk apa mboten, apa kok delok? Ya kan delok ning kono. Umpama tenan nang embong terus ketubruk sepeda motor, ya atimu ya gak nyalahno wong sing nubruk utawa wong sing gawa sepeda motor. Ya guyang-guyu ambek bersiul-siul sampean. Jare tangga sampean yen bapakmu gendeng. Ndelok anake nang embong kok dijar-jarno. Ya sepano. Kari ndelok balekno nang nggone ati sampean ana buku catetane mundhut yuga ning dalan apa ora? Kari ngoten. Lah buku catatan sampean iku kang rupa iradah, kehendak, dorongan kehendak Allah terhadap hati sampean ana apa ora? Makanya kula sering ngkei babakan ngeten, sucikanlah kehendak di dalam hatimu sebelum menjadi takdir. Supaya apa? Supaya terkondisi hatimu tetap makrifat pada Allah. Karena dasar etika pertimbangan akhlak ilahiyah utawa hukum hakikat kemakrifat pada Allah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itulah salah satu di antara
ya. Karakter, tabiat, kebiasaan hati seseorang manakala sudah diletakkan Allah di maqam musyahadah. Sebetulnya yang disebut zuhud itu adalah hati yakfur bitauhid, meninggalkan persoalan urusan selain Allah, wa yu'min billah, dan hati menghadap lewat sirul asr pada Allah. Lah, persoalan urusan dohir fisik, apakah bersinggungan dengan anak, istri, harta benda, atau bahkan tidak, itu nggak jadi persoalan. Yang jadi persoalan adalah bagaimana caranya hati telah meninggalkan selain Allah itu sudah tidak berlaku. Yang berlaku hanyalah atau Allah itu sendiri di dalam peningali atine sampai kali kula. Berkenaan dengan sifat ma'ani dan ma'nawiyah itu antara subjek dan status, ya, maknawi dan maknawiyah. Ma'ani dan maknawiyah itu perbedaan antara subjek dan status. Cara bahasa nahwune iku disebut isim fa'il ambek isim maf'ul. Cara jenengan mergawini napa Pak sampean? Disebut pure, kurir. Oke. Asma jenengan? Sulhan, tulkan. Kurir dengan wujud tulkan, tulkan sebagai subjek, kurire sebagai apa jenenge? Nek subjek bahasa Indonesia apa sing status itu? Objek. Objek. Oke, objek. Tukang dengan wujudnya tukang. Ya niki sing tak maksud ma'ani dan maknawiyah. Contoh iki. Sifat kudrat, ya, sifat kudrat sampai kalam disebut sebagai sifat ma'ani. Lah maknawiyahnya qadiron sampai mutakaliman. Qadiron sampai mutakaliman iku adalah wujute wonge, ya. Lah terus objeknya adalah apa mau jenenge kurir. Nah, ini tidak bisa dipisahkan antara Pak Tulkan ya, kalih kurir iki nggak bisa dipisahkan karena memang sudah profesi. Umpama ana wong takon, tiyang mriki sing dadi kurir niku pundi daleme, sinten jenenge? Berhubung sak desa ya mung wong situk tok, ya mesti mlayune dateng panjenengan. Nek qadiron sampai mutakaliman iku subyeke adalah Allah, ya. Terus objeknya adalah contoh kudrat, iradah, kekuatan, ambek kehendak. Lah, sing duwe kehendak iku sapa? Kehendak adalah merupakan satu objek atau isim fa'il. Lah fa'ilnya adalah hidup. Lah sedangkan sing sampean tanyakan iku maha ambek apa mang? Maha kuasa.
niku sebetulnya adalah proses dari ahadiyah menuju ahad, Pak. Ahadiyah iku sik padha mek ngene, ana sing nguripi, ana sing den uripi. Sing nguripi jenenge maha menghidupi, lah sing diuripi jenenge hidup. Iki memang proses, Pak, gak apa-apa, proses ahadiyah. Nanging proses iku nggak berhenti di situ, harus sampai bisa dari ahad menuju ke ahad, dari ahadiyah menuju ke ahad. Artinya gini, hidup banyak, ya, hidup di dalam banyak dan hidup dalam keesaan. Hidup dalam banyak itu tidak hanya pada diri seorang makhluk yang disebut manusia. Dikatakan banyak, wis ono dinti, Pak. Tetapi sampai berkewajiban untuk ke ahad, gak banyak. Gampangannya satu di dalam banyak. Ya apa? Ya sampai lebur urip sing ono makhluk sebab diuripi Allah sing maha hidup. Hidup yang ada pada di hayawan, tumbuh-tumbuhan dan alam semesta iki yang menghidupkan Allah. Bahasa makhluk iku sampean ilangi kabeh, nek wis iso menghilangkan bahasa hidup pada diri makhluk, maka disitulah akan bisa sampai ke ahad atau ke esa. Hidup iku mung tunggal utawa esa, kul huwallahu ahad. Agak mriku. Karena ini proses supaya berjalannya hukum antara khalik dengan makhluk, antara yang menghadap panjenengan dengan yang dihadap, yaitu Allah. Itulah berlakunya hukum khalifah fil ardi, yaitu berlakunya hukum syariat, berlakunya hukum dunia. Cuman buatan cukup di sini, sampean harus bisa kembali ke akad. Piye carane? Ya kudu ngilangi semuanya perkara-perkara selain hidup itu sendiri. Dalam bahasa lain ngeten, Pak, Nabi Adam iku mang ditelendunya karena berlakunya dawuh Allah sebagai khalifah. Jenengan ditelendunya yang ngono, berlakunya hukum khalifah, pemimpin. Berarti teng mrikilah terjadinya sahnya hukum makhluk menghamba terhadap Allah. Wis, iki proses perjalanan dari hamba untuk menuju ke Allah dengan sempurna apabila sudah dikatakan keesa. Keesaan apa maksudnya? Antara lai besarun wa mubesarun wa basarun sudah tidak ada lagi bunyi-bunyian, aran-aranan si hamba ambek si khalik. Yang menghadap kalimat itu sudah tidak ada, yang disebut makhluk. Yang dihadap, yang disebut Allah itu sudah tidak ada. Perkara kanggo menghadap atau kanggo melihat mata ini sudah tidak ada. Yang ada hanyalah ahad, esa. Ya apa sih esa itu? Esa itu tidak ada yang lain. La nemriku bila suwarin wa kalamin walaftin. Ora ono asma, ora ono jeneng, ora ono sebutan, ya, ora ono lafat, lan ora ono kalam. Ya apa Pak iku arane, Pak? Jenenge, Pak. Sesuatu yang tidak bisa diarani. Itulah hakikate sing duweni wujud Allah. Disederhanakan ben rek ana jenenge ben gampang, yaitu alladzi asra bi abdihi lail. Itulah zat hidup yang memperjalankan jenengan sangka griya tekan majelis taklim mriki. Wis nek wis mlaku nang mlebu nang hidup,
Ya wis gak jeneng wis. Isine gur meneng. Meneng pun wis ora ana protes, ora ana apa yo meneng ae. Tapi menenge nikmat. Wis, nek sing sampean takokno iku urip dengan maha hidup. Nek bahasa proses iki nek urip yaiku sing jenenge roh yang dihidupkan Allah. Lah maha hidup ya Allah itu yang menghidupi. Tapi nek tak jawab dari sisi hakikat, ikilah proses ahadiyah menuju ke ahad, proses di mana jenengan diinnalillahikan Allah dari nggak ada iku jadi ada. Lah sekarang bagaimana kita bisa kembali yang tidak ada? Wis umpama saged kula tulis ya. Allah yang disebut hidup sing kula sebut karena sebutan mau lho ya. Cek mudah. Mudun namine Nur Muhammad. Mudun maneh namine roh. Mudun maneh namine Insanul Kamil. Insanul Kamil iku terdiri dari dua unsur, ya ana jasad, ana roh. Akhire kados njenengan kalih kula niki disebut hidup. Lah, bagaimana caranya ini bisa kembali wa inna ilaihi rajiun? Iku mangkan inna lillahi. Sekarang tugas sampean wa inna ilaihi rajiun. Ya apa kembali bisanya pada Allah? Nek ndelok sirkulasi utawa rumus Nabi Adam siji nrimo ajarane Allah, sing ajaran itu kanggo benahi roh utawa hati mang setelah makan buah huldi. Akhirnya teng mriku dilakoni ambek baginda Adam, akhirnya bisa kembali. Jenengan nggih ngoten. Kali kula berhubung ati wis mbesosol ambek buah kuldi sing disebut kesenangan dunya ning ati, berarti awak dhewe kudu tobatan nasuha. Berbentuk apa? Nrimo ajarane Allah, terus mertobat. Habis itu barulah diterima Allah untuk bisa kembali. Prosesnya dari Insanul Kamil kudu ilang, aran roh kudu ilang, aran Nur Muhammad ya kudu ilang, kabeh kesebut makhluk si ono aran ya akhirnya mlebulah nak nggone masuklah di dalam hidup tadi, baru saged nek cara Islam ngajarno sesuk iku ya ana golongan loro, iku golongan tengen ambek golongan kiwa kiri. Sing tengen nggone rahmat, sing kiwa nggone adab. Apa kok dirahmat lan diadab? Japane wonten donya iki mang diwenehi kesempatan Allah masa hidupnya itu, apakah rohnya ini hatinya masih berlaku hukum kesenangan dunia apa ora? Alhaakumut takasur hatta zurtumul makobir. Manakala masih berlaku hukum dunia, mongko wong iku sampak mati pun dia seperti itu. Istilah lain, nek mata hati buta, bagaimanapun tidak akan pernah tahu jalan dan semuanya terasa gelap sekali. Berarti iki golongan kiri. Golongan kanan sebaliknya, dia menerima ajaran Allah dan berlaku fal ya'mal amalan soleh wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Otomatis dia menjadi cara meripat iku mang boten wuta, akhire ningali kahanan iku mang dadi padang. Wong Jawa ngarani muga jembar kubure padang lagune. Nggih mriku maksude. Nggih, ngoten Pak nggih. Jadi iku proses ahadiyah menuju ke ahad. Pun sedaya napa ingkang sampun dijabarke dening Allah, muga-muga dadi ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah.